Зрительный зал пуст, но на сцене кипит жизнь. Сейчас здесь проходит важный этап подготовки к премьере – прогон нового спектакля. Актеры отрабатывают все сцены и моменты, а режиссер вносит последние корректировки. Государственный драматический театр имени Коста Хетагурова в Южной Осетии готовит для своих зрителей долгожданную премьеру. В основе нового спектакля пьеса Геора Хугаева, талантливого драматурга, чьи произведения уже давно завоевали признание среди театральной публики. На сцене новый спектакль – комедия «Нафи ӕмӕ Нафигӕйы чызджытӕ». Спектакль расскажет трогательную и драматичную историю о жизни мужчины, который мечтает воспитывать сына, но судьба преподносит ему подарок. Он становится отцом четверых дочерей. Цӕуы фӕндыл разы у, уӕлдайдӕр та ахӕм чызджытӕ, ӕрмӕст сӕ бакастӕн дӕр зӕрдӕхъӕр. Постановщиком спектакля выступил североосетинский режиссер Руслан Цагараев. Команда приступила к репетициям месяц назад. За это время была проделана большая работа как с актерами спектакля, так и с декораторами, костюмерами, композиторами. Спектакль обещает стать насыщенным, содержательным и ярким. Театр сӕргълӕууӕгимӕ аныхас кодтам ӕмӕ ӕрцыдыстӕм ахӕм хъуыдымӕ, ацы пьесӕ, зӕгъгӕ, равзарӕм. Йе нӕ фӕндыди сӕвӕрын ирон комеди, националон комеди. Ма хъуыды кодтам афтӕ дӕр, иу райстам, иннӕмӕ цалдӕр хъуыдымӕ гӕсгӕ равзӕрстам ацы комеди. Нӕ царды цы хабӕрттӕ фӕцӕуы, цы хъуыддӕгтӕ фӕцӕуы, уыдон мах куыд фӕнды, афтӕ куы нӕ вӕййынц, уӕд стыхсӕм. Мӕ пьесӕтӕ ахуыр кӕны цӕуыл, ома цы рцыди, уый нырма бӕрӕг нӕу, кӕцырдӕм ӕрзилдзӕн, уый. Ер Островский афтӕ загъта йӕ иу пьесӕйы: Цард, дам, цалхы хуызӕн, иу бон дӕ уӕлӕмӕ исы, иннӕ бон дӕ дӕлӕмӕ. Мӕйӕй дӕр уый тыххӕй уыцы пьесӕ. Ома, дӕу куыд фӕнды, афтӕ куы нӕ уа хабар, уӕд ма стыхс. Главную роль в спектакле исполняет народный артист Южной Осетии, любимец публики Ахсар Ванеев. На сцене актер воплотит роль Нафи. По его словам, прочитав сценарий, он сразу влюбился в своего персонажа и с радостью передаст зрителю его мечты и переживания. Роль радтой мӕнмӕ сӕйраг роль, зӕгъгӕ. Мӕхи ныр куыд бакӕнон, зӕгъын, гыццыл лӕппу дӕр нал дӕн, фӕлӕ уыцы роль дӕр чи ххӕст кӕны, мӕ кӕуыл фыст у, Хуыгаты Георӕй кӕуыл ныффыста, уый дӕр гыццыл лӕппу нӕу. Мӕм куы ркастӕн, уӕд бафарстон, мӕм мӕ ныфс бахастон вроде бы Хирын срасӕвджен, сӕвӕджени, куыдыджени актертӕ иуылдӕр кусынц тынг хорз, сӕрыстыр сӕ дӕн ӕз гыццылӕй дӕр, хистӕрӕй дӕр, астӕуккаг кары чи, уыдон дӕр иуылдӕр кусынц тынг хорз. Мӕ спектаклӕй срауайджени, ӕви мӕн та уыджени аргъгӕнӕг зритель, ома сымах. Уникальность спектакля состоит еще и в том, что спустя почти 3 десятилетия на сцену вновь выйдет заслуженный деятель культуры, артист театра Филипп Каджаев. В последний раз он играл на сцене в 1993 году. Бирӕ рӕстӕг рацыди, тынг бирӕ рӕстӕг рацыди, уымӕн йӕхи аххосӕгтӕ ис, уыдон нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ ныр мӕнӕ кӕй рахызтӕн сценӕмӕ, уый физикон ӕгъдауӕй рахызтӕн. Науи та куыд артистовтӕ театрӕй сценӕ ӕз никуы ацыдтӕн. Уый ӕцӕгӕн ӕмбӕрстгонд у. Мӕнмӕ театры чи райгуыры, мӕ театрӕн йӕхи йӕ сӕр чи снывонд кӕны, уый куыдфӕнды монсо, кӕдӕфӕнды монсо, уӕддӕр уыцы сценӕ йе мысы ӕхсӕвы йӕ фынты дӕр ӕгӕрыстӕмӕй йӕ фынты дӕр. Уыцы спектакль бирӕ сӕлдӕрты дзурӕг у. Мӕн бафӕндыдис, ӕмӕ цы бар мӕ мӕ адӕмы фенын кӕнӕм. Уоз мӕнӕ зӕронд сордӕй дӕр цыдӕртӕ баззайа, мӕнӕ ницы кӕсӕгӕн сӕ хъуыди сӕ сестрас. Показ спектакля станет настоящим событием в театральной жизни республики. Интересный сюжет, яркие персонажи и мощная актерская игра, несомненно, перенесут зрителя назад в прошлое. Премьера состоится 16 сентября. Стелла Бязарова, Азамат Кудзев, Зарина Татаева. Информационный выпуск сегодня.